Azul fell-awen, i kunwi, i kunemti i d-yeqqimen yid-neɣ ɣer tedwilt-agi. Iswi-inu i wakken lexbar n lxir ad yaweḍ leɛma arkelli. Isirem-inu i wakken wid d tid mazal ur fkin ara aqeddim n liman ad d-qerben ɣer Lmasiḥ s wannuz, u ad cehden belli d netta i d Mmi-s n Sidi Ṛebbi, d netta i d-yusan di lǧetta n umdan, d netta i yemmuten, d netta i d-yeḥyan ass bu tlata, d netta i yulin s igenwan. Akkenni i yuli s igenwan i d-yeǧǧa lewṣaya i iqeddacen-is, i inelmaden-is, yenna-yasen-d lmelk, mi yuli Sidna Ɛisa d asawen s igenni, llan smuqulen-t s igenni, iṣubb-d lmelk, yenna-yasen-d: "Iwumi tesmuqulem s igenni, win ara d-yuɣal, akka i twalam yuli, ara d-yuɣal." Ihi, iswi-nneɣ si leɛḍil i d-yettuɣal, skud akka mazal ṛṛeḥma, mazal tawwurt n leɛnaya tefteḥ, iswi-nneɣ nekni i wakken imdanen ad amnen yes, i wakken ass n tuɣalin-ines ur ttneḥcamen ara, ass n tuɣalin-ines ad yili d ass n lferḥ, mačči d ass n lqerḥ n yimdanen. Ass-a, bɣiɣ ad d-hedreɣ ɣef yiwet lmuɛǧiza i yexdem Lmasiḥ. Ihḍer-d fell-as wawal n Sidi Ṛebbi mi yelḥa ɣef waman. Lmasiḥ, mi yekfa anejmuɛ akked wid d tid i d-yusan ad s-slen, yenna-yasen i yinelmaden-is: "Alit ɣer teflukt, ruḥet, zwiret, nekkini ad ken-in-qḍeɛeɣ." Yeqqar-d wawal n Sidi Ṛebbi, umbeɛd yeqqim, yerra, yenna-yasen i wid i tid i d-yusan ar ɣur-s, i wakken ad uɣalen s ixxamen-nsen, iburek-iten. Umbeɛd netta yuli weḥd-s s adrar, yeẓẓul. Umbeɛd yuli, iṣubb-d. Umbeɛd yebda taflukt tneṣṣef abrid, netta yebda iteddu ɣef waman. Mi t-walan iqeddacen-is si lembaɛid, ɣilen d aɛessas neɣ d un fantôme. Alors bdan ad ttɛeggiḍen, bdan ad ttsuɣun, wagan i yellan d irgazen d iḥewwaten, walan ccɣel-nni, ugaden, ɛeggḍen. Dɣa Lmasiḥ yenna-yasen: "Ur ttqelliqet ara, ur ttagadet ara, d nekkini. Steheddnet ulawen-nwen, d nekkini." Umbeɛd Buṭrus yenna-yas: "A Sidi, ma yella d kečč, amer i wakken-nni ad nruḥ ɣer ɣur-k, ad nelḥu ɣef waman." Yenna-yas-d Lmasiḥ: "Yya-d." Awal n Sidi Ṛebbi yettkemmil, Buṭrus yeffeɣ-d si teflukt, yessers aḍar-is ɣef waman, yebda ileḥḥu i wakken-nni ad yemmager Lmasiḥ. Ttkemmil wawal n Sidi Ṛebbi, Buṭrus, niqal mi yella llant rsent wallen-is ɣef Lmasiḥ, yella ileḥḥu am akken ileḥḥu ɣef lqaɛa, ur yezzir ara. Umeɛna mi iwala liḥala n lebḥer-nni, mi iwala aḍu d lemwaji-nni, ikcem-it lefqa neɣ tekcem-it tugdi, dinna umbeɛd yebda yettezzer. Mi yebda yettezzer, isuɣ, yenna-as: "A Sidi, sellek-iyi." Lmasiḥ yemmaẓeḍ ar ɣur-s, yeṭṭef-as-d afus, irfed-it-id. Yenna-yas: "Ayan i txuṣṣeḍ di liman, ayan ur tumineḍ ara." Umbeɛd, yeqqar-d wawal n Sidi Ṛebbi, ulin-d ɣer teflukt. D acu i nezmer ad d-nini ɣef wayen i d-yeḍran? Uqbel ma kemmleɣ ɣer zdat, bɣiɣ ad wen-d-iniɣ belli annect-a mačči yura-t-id wawal n Sidi Ṛebbi i wakken ad ɣ-ilint d timucuha, ahat ara ɣ-iɛeǧben kan i ma yella s-t-nsel. Umeɛna yebɣa ad d-isberhen belli d bab n tezmert, belli Lmasiḥ d netta i iɛeddan leqwanen n ṭṭabiɛa s lekmal-nsen. Il défie toutes les lois naturelles. D netta i yelḥan ɣef waman, mačči kan d netta, ula d aqeddac-is yelḥa. Llan ccuhud, llan inelmaden-is. Tura ur d-usiɣ ara, neɣ ur d-lliɣ ara daki bac ad d-beyyneɣ acu yellan, umeɛna bac ad wen-d-iniɣ d acu yeḍran. D Sidi Ṛebbi ara d-fken lburhan, ara d-isnaten belli awal-is ar ass-a d azemmar, mačči d nekk. Annect-a yettas-d s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Meɛna bɣiɣ nekkini i wakken ayen wen-d-ferqeɣ ad yili, ad yefteḥ ulawen-nwen i liman, i wakken ad twalim afus n Sidi Ṛebbi di tudert-nwen. Ad nwali di tazwara mi yebda tikli Lmasiḥ ɣef waman, llan niqal xlan. Llan niqal inelmaden-is bdan ad ttɛeggiḍen, ugaden. D acu i sen-d-yenna Lmasiḥ? Yenna-yasen-d: "Ur ttaggadet ara, ur ttqelliqet ara, d nekk." Ṛebbi-nneɣ nekni mačči d Ṛebbi i yessaggaden imdanen, mačči d win i ten-yessexlayen, umeɛna d win i yestheddanen ul n yimdanen, d win i yebɣan i wakken ulawen n yimdanen ad theddnen, i wakken ul n yimdanen ad tekkes tugdi seg-sen. Yenna-yas ur ttqelliqet ara, ur ten-id-isluqeb ara, ur d-iɛeggiḍ ara fell-asen. Umeɛna yenna-yasen: "Stheddnet ulawen-nwen, d nekk ayaki." Kečči daɣen ass-a, ma yella twalaḍ kra n lumuṛ ahat ad k-swehmen, neɣ ma yella yella-d lexla deg wul-ik, yenna-k Lmasiḥ ur ttaggad ara. Ma yella tḥulfaḍ tura i lḥaǧa tcerweḍ, neɣ yella-d lḥaǧa tura ma akka ad d-tettwaliḍ, ur ttqelliq ara. Yenna-k-d Lmasiḥ ur ttaggad ara, d nekk. Umeɛna Buṭrus s liman, yenna-yas: "A Sidi, ma yella d kečč," yebɣa ad t-ijerreb, yenna-yas: "Dɣa ma yella d kečč, nṭeq-d, ini-d i wakken-nni ad n-ruḥeɣ ɣer ɣur-k." Yenna-yas Lmasiḥ: "As-d." Ad nwali kan, Ssid-nneɣ d Ssid n liman, n teflest. Iḥemmel ad yefk afud i wid d tid i yebɣan ad idiren lmuɛǧizat. Ssid-nneɣ iferreḥ s wid yesɛan liman d lettkal deg-s. Iferreḥ s wid d tid ur nesmuqul ara tiswiɛin i sen-d-yezzin, umeɛna smuqulen ar netta i d-yekkan nnig teswiɛin. Netta i yelḥan ur yezzir ara. Tiswiɛin, ur d yiwet n teswiɛt di tudert-is ur tezzir ara. A wid i d-yettwalin, a wid i d-yesmeḥsisen, Lmasiḥ ur yezzir ara. Lmasiḥ yelḥa. Akkenni ass-a mazal-it ileḥḥu ɣef ddunit merra. D netta i d-yekkan nnig lqaɛa d igenwan. Lɛerc-ines deg igenni i yella. Ar ass-a mazal-it iqeddec di ddunit merra. Yettnadi anda ara yaf aɛeqqa n liman. Yal ufan annect n yired, Sidi Ṛebbi d winna ara t-ibarken. S wannect-nni i tzemreḍ ad twaliḍ licarat n Sidi Ṛebbi. Buṭrus yenna-yas: "Ini-d, neṭq-d." Sidi Ṛebbi inṭeq-d ar ɣur-k. Ahat tura tesliḍ i ṣṣut deg wul-ik i k-d-yennan, ma yella tuḍneḍ, ad k-d-yini kker, neɣ ad k-d-yini lḥaǧa sɣur Sidi Ṛebbi, efk aqeddim n liman ɣer zdat. Yenna-d wawal n Sidi Ṛebbi, Buṭrus yebda a ileḥḥu, umeɛna di tlemmast n ubrid, mi iwala, mi d-yerra s lexbar belli ɣef waman i ileḥḥu, yerra-d s lexbar belli d lmuḥal amdan ad ileḥḥu ɣef waman mebla ma yezzer, iwala aḍu-nni, iwala lemwaji-nni i d-yettenkaren, annect-nni yessekcem-as-d lexla deg wul-is. I lexla-nni idegger-it neɣ yewwi-t i wakken-nni ad yeɣleq tawwurt n liman. Imi yeɣleq tawwurt n liman, yebda a yettezzer. Ihi, a kunwi, a kunemti i yettidiren di Lmasiḥ, a kunwi, a kunemti mazal ur d-tqerrbem ara ɣer Lmasiḥ, Sidi Ṛebbi yebɣa i wakken ass-a ad d-tefteḥ tawwurt n wulawen-nwen, ad d-yexleq liman deg wulawen-nwen, i wakken ad tizmirem ad tɛerḍem, u ad tjerrbem, u ad twalim tazmert n Sidi Ṛebbi. Buṭrus yesmuqel ɣer liḥala-nni i s-d-yezzin. Acḥal d abrid nekni nettu aqeddim n liman ma yella nebdu tikli, umeɛna ma yella nwali tiswiɛin belli ur d-usint ara ɛla ḥsab-nneɣ, umeɛna am akken qesdent-d i wakken ad ɣ-nɣent, ma nesmuqul ayen i ɣ-d-yezzin, annect-nni iḥebbes liman-nneɣ, annect-nni yettawi-d lexla deg wulawen-nneɣ. Sidi Ṛebbi mačči d Ṛebbi n lexla, umeɛna d Ṛebbi n liman. Yenna-d yiwen uqeddac n Sidi Ṛebbi, ma yella yesṭebṭeb-d ṛṛuḥ n tugdi s ul-ik, fteḥ-as-d s liman tawwurt neɣ s teflest, ad yerwel. Ddwa n tugdi-inek d lettkal di Lmasiḥ. Ḥṣu belli iḥemmel-ik. Yebɣa ad tidireḍ akka i yedder Buṭrus lumuṛ. Ur k-in-qqareɣ ara ad telḥuḍ ɣef waman. Sidi Ṛebbi i yeẓran. Umeɛna Sidi Ṛebbi yezmer i kullec. Ibeggen-d s wannect-nni belli yezmer ad ixdem lmeqsud-ines deg-k. Yettnadi kan i wakken ad s-tesleḍ i ṣṣut-is. Ur ttkellix ara iman-ik, ur ttaǧǧa ara win ara k-ikellxen. Ṣṣut-is ḥlaw, ṣṣut-is yettawi-d lehna. Awal-is ileḥḥu ɛla ḥsab, awal-is i k-id-nniɣ ileḥḥu ɛla ḥsab neɣ i wayen i ɣ-yelhan. Lebɣi-ines yella-d deg wawal n Sidi Ṛebbi. Ur yezmir ara ass-a Lmasiḥ ad k-d-yini lḥaǧa ara yetɛeddin ɣef wawal-is. Ur yezmir ara Ṛṛuḥ Lqudus ad k-d-yini lumuṛ ara yetɛeddin deg wawal-is, neɣ ara iɛeddin awal-is. Umeɛna ur akk ayen ara k-d-yameṛ Lmasiḥ, ḥṣu-d belli yella deg wawal-is. Deg yimakan nekkini ttakeɣ-ak afud tameddit-a, i wakken mačči kan ad d-tesleḍ, i wakken mačči kan ad tjerrbeḍ tazmert n Sidi Ṛebbi, tzemreḍ ad tt-tidireḍ, umeɛna ad txedmeḍ nnig wannect-a, ad tebduḍ ad teqqareḍ awal n Sidi Ṛebbi. Ahat ad d-tiniḍ ur ssineɣ ara ad ɣreɣ, ulac uɣilif. Llant tkasiḍin, llant tesfifin, llan les CD, llan wid d tid ara ak-d-yeɣren. Ihi bdu issin abrid n Lmasiḥ. Bdu ɣer awal-ines. S wannect-a ara tissineḍ lebɣi-ines. S wannect-a ara tizmireḍ ad teẓẓalleḍ ɛla ḥsab n lebɣi-ines. Netta iswi-ines, mačči kan ad teqqimeḍ di lmuɛǧiza-nni, mačči kan ad tidireḍ lmuɛǧiza-nni dɣa d ayenni, umeɛna ad tkemmleḍ tikli yid-s. Xaṭer iḥemmel-ik, xaṭer ur yebɣi ara ad k-isellek i ddunit-agi kan, ur yebɣi ara ad k-ikkes ddel di ddunit-agi kan, umeɛna yebɣa ad k-ikkes ula d ddel niqal i k-yurǧan di lebda. Iwumi-yak ma teddreḍ lmuɛǧiza ass-a, ad qal azekka ur tettwasellkeḍ ara. Lmasiḥ yebɣa mačči kan ad tidireḍ lmuɛǧiza, umeɛna ad tefkeḍ tudert-ik i netta, i k-iḥemmlen, i d-yusan d asfel sɣur Sidi Ṛebbi. Qbel asfel-agi, qbel lmut n Lmasiḥ, amen yes, amen belli yemmut, yuɣal-d si gar lmeytin, i wakken-nni kečč ad k-d-yefk tudert, i wakken-nni ad k-yelli tiwwura igenwan, i wakken-nni tiẓalliyin-inek, taẓallit-inek ad tali ɣer Baba-k igenwan, Baba-k ad k-d-yerr. D netta ara d-yerren i lexṣaṣ-inek. D netta ara k-d-ifken sennig n wayen tessarameḍ d wayen tettmenniḍ di mmi-s, xaṭer i tḥemmleḍ-t, xaṭer i ɛziz, xaṭer i tefkiḍ-as amkan amezwaru deg wul-ik. Sers tura akk ayen i k-d-yusan d aɛewwiq. Eǧǧ-it ɣer deffir. Aẓ-d ɣer Lmasiḥ. Ḍleb-as. Sliman, yettraǧu-k, yebɣa ad tjerrbeḍ, yebɣa ad tissineḍ, mačči kan yiwet tikkelt, mačči kan yiwwas, umeɛna yal ass di tudert-ik. Yal ass yebɣa ad twaliḍ. Qqar-d wawal n Sidi Ṛebbi, ad d-kfuɣ s wannect-a, sriḥet, walit acḥal i yelha Sidi Ṛebbi. Ssawleɣ-ak-d ukan ad tjerrbeḍ lehhu d rriḥa lɛali n Lmasiḥ. Amin.